¿Querés trabajar el bruxismo de una manera sencilla, natural y simple? Buen día, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico del Ordi-Semig. Te invitamos hoy a ver los productos de JUS, que es una marca suiza que hace un montón que está acá en la Argentina. Hoy vamos a trabajar, hola Marí, hoy vamos a trabajar con todo lo que es opciones para el bruxismo, ¿sí? Para el nivel de todo lo que es la descontractura de mandíbula, cervical y todo lo que es espalda, ¿sí? Si sos uno de estos pacientes, quédate y te voy a ir recomendando diferentes opciones. Hoy vamos a ir con la opción número 1, ¿sí? Acá tenemos uno de los que yo ofrezco como opción 1. Este es el bálsamo de árnica, ¿sí? Y amamelis. El bálsamo de árnica y amamelis es desinflamante, ¿sí? Hola Ale. Desinflamante y alivio, ¿sí? Se colocan unas gotitas, se abren, se colocan unas gotitas, esto es un líquido, ¿sí? Se colocan unas gotitas y van haciendo el yoga facial que yo les fui diciendo, apoyando ahí los dedos, apoyando ahí sobre el macetero, la lengua detrás de las paletas y vamos abriendo suavemente y con unas gotitas vamos masajeando, ¿sí? Así, ese es uno. Otro es abrir y cerrar. Hola Susana Rivero, buen día. Estamos acá en vivo desde Facebook, Instagram, ¿sí? En Odontología Narváez. También bienvenidos a los directores del diario Río Negro. Ayer estuvimos haciendo una nota por radio, gracias a Juan Muro. La otra es esta. Y la otra es esta, solamente apoyo. Y podés ir masajeando. Unas pequeñas gotitas en el cuello, siempre ascendente, la parte de los músculos, ¿sí? Primero lo que es árnica o amamelis, ¿sí? Una vez que terminamos con eso, seguimos acá, ahora sí, con la crema de Neuro. Esta es más refrescante, te sirve para todo lo que es el deporte también y para lo que es las contracturas, ¿sí? Es calmante, relajante, ¿sí? Y si a eso ponemos un poquito de crema en las manos y volvemos a hacer los mismos masajes, ¿sí? Acá en el cuello siempre ascendente, ¿sí? Si le agregamos unas gotitas de óleo 31, ¿sí? Hacemos sinergia, es decir, aumentamos el poder de lo que son las cremas, ¿sí? Me olvidé de decir que la árnica también sirve para todo lo que es calambres, ¿sí? Para repelentes de insectos, ¿sí? El enebro no solamente viene en crema, ¿sí? Para el deporte también me sirve, ¿sí? Si es mucho lo que es la contractura, tenemos la otra opción de baño, ¿sí? Para la bañera, ¿sí? Unas gotitas, agua caliente, unas gotitas, dejamos reposar, ahí nos metemos y hacemos inmersión, 10 minutitos, 15 minutitos, ¿sí? Esta es la opción 1, ¿sí? Vamos a ir trayendo otras opciones más, después tenemos de árnica para la semana que viene. Recuerden que este mes se están llevando todos los tratamientos de bruxismo, ¿sí? Los regalitos de JUS. Somos consultoras de JUS, ¿sí? Para que vayan probando. Estamos ofreciendo este producto, tanto árnica. A ver si puedo y si no se me caen. Esta sería la opción, ¿sí? Como opción 1, ¿sí? Les recuerden que estamos trabajando las placas de relajación en niños, adolescentes y adultos, combinación con productos JUS para ayudar a la relajación tanto de lo que es bruxismo como los trastornos temporomandibular o ATM. La semana que viene vamos a seguir hablando de la opción 2, ¿sí? Que tenemos para lo que es bruxismo y ATM. Les recuerdo el club de referidos. El club de referido es paciente que ahora
estén atentos que este mes, el último día del mes, se va a hacer el segundo sorteo, ¿sí? Que entran también productos de Yus a elegir, masajes descontracturantes, tenemos una sesión de RPG, tenemos una sesión de meditación, tenemos, a ver si me voy acordando porque son muchas cosas que tenemos. Para niños, entradas al cine, tenemos un mat de yoga con una meditación. Bueno, después les voy recordando. ¿Quién entra? Entra Svampa Carolina, entra la doctora Svampa también de acá de los consultorios, después entra Flores Medina María, y después voy recordando porque tengo que hacer la lista. ¿Sí? Van a ir apareciendo y el último día de agosto se hace la segunda. Hola Meche, se hace el segundo sorteo para el club de referidos. ¿Sí? Les recuerdo que estamos acá en el Ordi 504, Centro Médico El Ordi CEMIC, ¿sí? Tratamientos de bruxismo y ATM. Y bueno, de vuelta le vuelvo a dar la bienvenida a los lectores del diario Río Negro y de la radio. La semana que viene seguimos con la opción número 2 de lo que es bruxismo junto a Yus. Muchísimas gracias, hasta luego. No te quedes, consulta. Si andas con muchos dolores, muchas molestias, tenemos placa relajación, TENS miorelajantes, bruxismo, meditación, yoga facial y producto Yus. Hasta la próxima. Gracias.